sé tá sé chumahain tosnú istócha, fáilte rót go hifran. Sinné de réamh an rud a dúirt an film Americanach James Wright le na bhac France nóair a chola sé go raibh sé tosnathe bhóthar na filíochta. An chéadrod atá le déanamh gin istócha ná an íomhá sin den bhile a chur a leataíomh ar fad. Íomhá rómánsúil den té go bhfuil buas speisialta filíochta ige, ach duine leis atá foilint thar mar a bhíonn an gnáthine a foilint. Ní léon dát ná go bhfuil agus go raibh a gánaí riamh filí an taisan ann, is leor cuioineh istócha ar Seánraí ar dáin sa Ghaeling, ar Sylvia Plath agus a lehéad sa bhéarla, lena bheabhrú doing go bhfuil daoine speisialta cráide den taisan i measc na bhilí, ach níl an éilíocht teoranta sa tlí sin. Is féidir le gachéine dáin a chuma. Is féidir le leanaí dáanta chuma. Má deirtú le leanamh 7 mbliana d'aois dáin a chuma, ní dhéanamh sé nó sí éon nádal ach an dáin a scríb. Ní gá gur dáin maithbheach ann, ach ní chreideann an leanamh gur rud speisialta sé an éilíocht nach bhfuil sé héin ábalta dul ina bhun. Ar chúis éigin I míon an sais an saoirse a bhíon ag leanaíhain de réir mar a bhí míad a dul san níos, bíonn sé níos deacra tuairt ar dhégóirí tosnúir a filíocht agus níos deacra fós do dhuine fásta dul I dro na filíochta. Agus sin é tá gceist leis a seisiún seo istócha, cabhrú leat irid agus is féidir liomsa chuin pe constaach atá sa tlíart a chur a leataíomh agus cabhrú leat beidir dul I mbun na filíochta nó dul I mbun na filíochta arís más rud é atá curtha I leataíomh agat agus tú níos óige. Is dócha gur ben chéadrod a bhulling mar sin ná am agus spás feile a chur a leataíomh I do héal le haig na filíochta. Sa trí chéanas go gur tú am le leataíomh le haig cabhaimsre de hais éigin atá riachtanach dit nó éon eile, cad tú is dócha córathúirt de tain agus tas na daoine timpealart gur am feile agus áid feile atá I gceist leis a filíocht agus nach bhfuil teachtart nuair a bhíonn tú a plé leis a filíocht. Tugann tú cad de tain leis sin is dócha. Bheith díomhaoin mar an déobh nó ach a bheith gáilt don obair chruthaitheocht. Tá sé sin thar a bheith táchtach is dóilm. Mar a chéann sibh beidir tá Seánraí deasa gom san is ní tháinig go bhí go dtí gur imig ar go leanaí fásta ar deire an dig ní raibh seomra do mo chud héana agam, ná ní gá seomra do chud héana a bheith agat chun dáanta I scríb. Go dtí le fhírinne sé bhí agamsa ná an board hí stair sa chistan, tréis na gréithre a bhí ann don ricfeasta a chur a leataíomh agus go raibh an board sin agus an chistan fún héana agam mar feadh 3 uair chuig nó péir ó dé. Tá sé sin thar a bheith táchtach. Ní tháinig nach gur isteachart, ach ar a líad má tá sé leacha síos agat de tain gur a bine an tán den lá nó deníthe ná bíonn teachtart mar go mbíonn tú a plé le scríbhneoireacht agus le filíochta agus mar sin dó agus go deastíí an spás feile uait. Is fearr an seans go mé roiig leat an spás agus an táim chiimead le haig na filíochta. Is mai le daoine eile bheith a mthór fad, tá cairdilumm gur fusa dóibh bheith ag obair a leabharlanna, tá sa going gur féidir le daoine dáanta chuma I gcuine den teachtarna, bhfuil sé díanta ag trísúnaigh agus iad a brísún mar sin ní léon rial docht a gceist ach is doch gur ben rud atá gceist thar aon rud eile ná spás a bhfuirt it héin I d'aigeanna féin ará gur chun filíochta atáin inis ar feadh uair chuig nó 2 uair chuig nó 3 uair chuig nó péir ó dé. Tá sé sin thar a bheith táchtach is dóile. Ní gá ar 9 éon trealamh féile. Is leor peann agus pápéir má tá teacht agat ar a lehéad, ach arís mar bhfuil teacht agat ar feann agus pápéir is féidir go leor den gcumadóireacht a dhéanamh istigh de cheann. Agus do dhaoine is mar sin is fearr leo a dhéanamh agus gur
tréis an rud a chuma in an éigine, a scríonn siad síos a bhfuil cuma roimh ré san éigine. Bhíonn daoine áirithe den túram is tócha go deastíonn clóscríobháin nó word processor nó fón póca de theas féile. Ní leon rial I gceist anseo. Ó a héamh héinde is fearlam go mór fada peann a bheith an láimh agam agus pop bheith os mo chóramach is mailim an peann a bhoga thar an leathanach tá mo chuid scríbhneoireachta go dunar fad a réigen is féidir am héin mo chuid scríbhneoireachta léamh uaireanta ach chúis éigin braham nach bhfuil na focail ina seasamh fós nach bhfuil siad socrathe an aidirtá an peann im láimh agam nó ra stream go dtí an scailán go dtí an clóscríobháin go dtí an riamhar a braham go bhfuil a dul céim níos faoide raig sa phróiseas ach braham sé sin ar an duine féin. Deireadh ní leon rial I gceist le filíocht sin ceantas na buanna bhaine leis a filíocht. Pe rud I bríon de tain, pe rud I iarran de tain, sin is fearr de tain. Is cuinnam sémas híine ará uair a bhain gur fearr leis chéin a bheith scrí, gur bhearr leis chéin a bheith scrí moch ar maidin. Mar go raibh sé fós níos cuire de cheantar na bringlóide, de cheantar an chollata. Tá daoine eile nach féidir le é ní dhéanamh go dtí amach san oíche, go dtí dáin san oíche, gur sa dtíreacht is fosa dóibh an saol mar atá a chur a leataíomh agus iad héana bhá I gceantar na filíochta. Ní leon rial an scríbhneoir próis Kevin Barry duine neachatíanta agus scríbhneoir neachatíanta ar fad deir sé go dtéann sé isteach I seomra áirithe go chéan bhaidin is súil go dúcaigh rud éigin I bhfoirm scéal chuige gur fíor an a bh hárlaíonn sé sin ach gur a bétá áráige os ard agus os íseal leis féin ná go bhfuil cruinne á dhéanamh aige leis an bhochóis. Agus tá sé ará leis an bhochóis leis a samhlaíocht go dtaigeann sé ná tucaigh éon chuairteoir ar cuairt an chud is mód an ach go mbeidh sé stig ribhe péúir go múiltar cnag ar choras na samhlaíochta. Agus sinné atá uing ar fad is dóilm. An tarna rud a dtíorthaing má tá ann agus spás chur a leataíomh agat, tá sé anna-háchtach dar liom go mbeadh a léamh chun sé úntas orm a gánaí agus mé an ceard lena filíochta nuair chur an ceiste riine céhéad na filí haíon leat agus gur bíad na filí agus na dáanta luain siad ná na rudaí dhéanaidir ar scail. Ní leor son. Dá meach comadóir óg déagáir a bheith a plé le ceol agus le áráin a chuma sa cheardan agus go gur fan cheist chéana bheach liste cho fada le de láimh agat uathe do riine atá tréis do le bhéimara cha fa stoppa chur leo bheach an liste cho fada sin. Cuid den scríbhneoireacht is sé an léitheoireacht. Tá sé riachtanach dar liom ní hamháin gur maithan rud is a bheith agat cad tá scríobh ag daoine eile, tuairtha tú leat de bhis nó nanis dar tain na rithimí atá I náanta daoine eile go tú tuiscint ar do phraidisiún féin agus ar phraidisiún eile agus chomáile sin tuis gur únamhail teangan de theas féile sé dáin únamhail teangan atá éagsúil leis an tlí go labhraimid agus go scríbhníd do gná. Can tú héananas dóilme a bhoga sa tró áirithe sin le go mbeidh ar do chumas scríobh dar liom. Dá bhrí sin anna cháirdom héin I gahabh na líon is uirchaig nó mar sin a chahabh a léamh-fhilíochta sar a meram ar an beann an éachair le dul man pín mé féin. Tá sé anna-háchtach dar liom filí Gaeilge léamh le dul amach ar a bhfuil diaanta ag daoine eile sa teanga leis na focail go bhfuil tú héin a pléileos a Gaeilge a chur a boga I d'éigine, a fiucha I d'éigine ar chuma éigin an líonar agus an scetmíní a bhaineann leis an go is fearr den filíocht. Tá rud éigin tógálacha buint lei sin agus nuair a bhreathann tú héana a freagart
dá le héad sin is éair den éigin eile uaireanta is cabhranna bhóra sin dar liom nuair hagann tú go dtí an dáin scrí de tain. Tá sé táchtach leis dar liom bheitthe léamh I deangacha eile fiú más a bhfuirm eistriúchain bhéarla nó Gaeilge annach chóir dom héana a gahabhnam líon bheithe sin cinnte is maillim go mhórfhilí as léargas as iarthar na hórapa agus filí as deisceart mheirice tá rud éigin únta san ar fad atá éagsúil leis an rud atá feachta go héin sa Gaeilge agus sa bhéarla agus a rí slí sethe chun an todhlaíocht do bhoga dul I dro filíochta I deangacha eile dar liom. Ceist a bhí an nuachtar éigin a daoine go minic is cuasaí foirme agus mheideoireachta. Arís ní leon rial an sá. Péad éireann de tain sin éos fearr de tain. Ach tagann cuasaí rithime I gceist le filíocht. Beidir ná tagann cuasaí mheideoireachta I gceist I gcónaí agus cinnte go bhfuil ceol agus fuaim agus rithim na bhocail I gceist go láidir le filíocht. Tá sé ráiteach sé mas cíine náid éigin go míoch is a gcónaí ag a bhean go raibh dáin chuige mar go míoch sé dromadóireacht ar an rostúrtha sa ghluaisteáin I ngáinis dó héin agus go raibh bhí a dhéanamh an sonnige ná an rithim a bhí breatige brú amach dó héin. Agus tá sé sin simúile stáilm mar go ranan sin agus ará gur túisce an rithim na línte féin dúirt an fila gaelic an rud céanna sóirlí Macalán dúirt sé an rud céanna gur bhí an rithim is túisce haga chuige agus gur I níag na rithime hagach na focail chuige. Cabhair sé sin leis má tá dánach ar an agargat agus na fuil tú lán chinnte I déobh línte áirithe beag ceart na línte á bhrath agus á dós agat de réir rud éigin nach chóildit ach is minic gur be an rithim an máistear agus gur de réir na rithime atá an lín á bheas agat agus má tá nóta as tún nó bhfuil nearra hinúil agat gur bhí an rithim a chuirigh ar de chumas sin a cheartú. Ar a déobh eile an scéal tá filí gur dreileo struchtúir soccer dúirt Paul Muldoon le mór a bhain na bheith éonaíon éachar le ráige morach brú na mheideoireachta a chuireann brú focail a chur le chéile ar chlí áirithe agus ná rithach sé go deo leis iad a chur le chéile sa chlí sin morach brú na mheideoireachta. Arís seo rud a chathe tú héin I dhéanamh amach de tain. Tá go leor daoine tris rudí súhanseacha a scrí mar gheall ar chunas a tháinig an filíocht chuatha féin a díatacha bheith áisiúil daine tá lé le filíocht. Bhfuiln go láidir leor hémas híní, stepping stones, tá sé anna bheith I chur síos ar thaobh na céirde den gúram. Agus ó thaobh na Gaeilge de tá Seánraí ar dáin th bar ar fad a bhfuil a gló as a chud díal an éigin tá chur síos réidean ar an tuairme bhí go héin I déobh cad a bhí ar bunaige agus é lé le filíocht agus ceannas an rudaí go dóg fá ceandó is go néir sé gur géile is filíocht a cheappa gur ag éisteacht a bhíonn tú agus a ligint dus na focail iad chéin a chur a bhaimart. Is dáin gur an ceart ar fadige an son agus go méad gur bheith sin an rud is deocra doing dhéanamh. Is stoiling beidir go gahamíad a bheith in ar máistrí ar na focail ach ar chlí ní a bríon an filíocht mar sin. Éon duine tá tris dáin a scrí brathe sé go raibh sé ar chuma éigin a plé le rud éigin a bhí las túas nó las mó nó chud dain sin leistigh do héin go raibh sé ó smacht ar nó iarthaí. Ní thonané sin agus ará go mbeidh an dáin go maith ach is minic go níortha sé leat go bhfuil tú ar an mór ceart más a géisteacht agus a géal a tú agus gur ábhar úntais leat is an rud atá ar fá béros do chóirimach. Agus rud eile dearing fé sin na ó ma hebh héin de ní maiile an focail inspiráid mar eascaros na déthe nó an scríbhneoireacht a thucach
benacht éigin chuid ach braham gur as míchuoineas éigin nó choiríl éigin a hagan dáin agus sé tá gceist le míchuoineas ná rud éigin atá breite agat agus ná tuigeann tú go thomláin agus gur ggéirigh sin i brúamach a bhíonn tú sa dáin agus béidir nach na roileat i brúamach ach rithim a chur leis an aineolalas leis an rud a bhí chur míchuoine seart agus gur bin é an dáin ach braham gur bé atá gceist lei sin nach onan a néachar an tlí gan i bríon an filíochta agus an tlí gan i bríon cuasaí teangan do gná. For a bhór an ama can tú is a bheith go rim ré cattá le rá nó le scríobh agat agus gur bin é dhéanam tú an son fé mar a bheith crossokul á réiteach agat. A bhallart lean atá gceist le dáanta scríobh agus tá fianne se going ó mhórfhilí gur mar sin atá ná bíon is acu cá bhfuil a dríal, ná bíon is acu cad chuige a bhfuil na focail le boga i dro áirithe agus braham gur bin é atá gceist le i go réir dáin le géile agus éisteacht agus gur teachta agus cóirla má doing ar fad is sé sin. Teannas na cúisne gohfuil anna leis gur man focail inspireoid úsáid is gur dóile daoine go minic agus iad a tosnú ar a filíocht ná gur leor an inspireid agus péad a thucaigh, pé breistant atá a géalamh dáin. Péad atá gceist lei sin nuair atá sé chur síos ar leathanach agat go bhfuil sé granta gloch. Gúil sé roite ina hasamh mar gur bin é an inspireid. Sin é a tháinig agus sin é an rud is túisce rilumm agus dá bhrí sin tá stádas bíabhlúil beannaithe. Ní le gceist leis an inspireid, pe rud a hiigemíid lei sin ach an tús. Agus an áit is má míon tribloid ag daoine go minic agus iad a tosnúir an filíocht ná an chéad chéim eile. Nuair a chan tú seasamh siar beagán ón dáin agus tosnú i mbun eagarthóireachta. Tarlói sé ón go chéile go ditig dáin omláin i do bhaclainn. I gceola bheith réamhíonta, réamhcheapathe agus gur níorúilte sé sin. Dáin as céad nó ráchéad a ddéirring a hitig an spéir an nuas mar sin. Is cuiine an tuairiscéalaí bríon mór ará gur thug sé tríchéad láir uairscéal a scríobh agus gur lá inspireide a bheith éon lá bhain acu agus alles a bheith go chéan lá eile nó chorális a bhíorsúlaige go chéan lá eile. Is stoilm gur chuid den gceard, chuid den gúram ar fad is a bheith i mbun eagarthóireachta agus scríbhneoireacht agus seanna dheacair nuair tá tú tosnú amach é sin i dhéanamh mar ní bhíonn tú cleachta ar le héad beidir agus ní bhíonn is agat ná go bhfuil rud ag an maithach a habh amach agat. Bhfuil mar sin den taobhacha tosnú amach freastal ar cheardlanna filíochta. Anna rud is sé sin mar go mbeidh tú ggóiliúdar daoine tá plé leis a gúram céanna tuair sé deistit do chuid héana chur a láthair agus sé bheith chuid tar éon rud eile seachas an takeíochta dheó tú i measc do cháird agus do chóiliúdar. Sé tá uid ná ailt chunas atá do chuid línte do le bhéimar ghaoin eile agus chuir sé únta sort go minic nach iad na dáanta agus na línte is fearr dar leat féin a choróid daoine eile. Agus tá ceacht anna bhfuair le fálam an son na stáilim go méidir nach tú héin i gcónaí is túisce agus is fearr a chloisig do glór féin i do sach. Sin é chúis go molling na ceardlanna le go bhaith amach cad ag obardit agus cad nach bhfuil ag obardit agus go méidir gur fearr a hiicfá an rud atá nua i do héir féin, an rud file a bhaineann le do glór féin. Go gabhróig an cheardlan leat chun é sin aimsiú agus a láidrú mar sin. Is dóilm go dagan ámáfach go gahan tú an cheardlan ágan tí leataíomh agus dul a raig uaid féin. An rud dearnach a déirthing ná
nach chumann filíocht agus gcaint éileachta. Is minic go mbeidh leisgurt linne áling filíochta a chaithfeá léamh, tuis go bhfuil an linne granta or náideach meoltach áling. Sin linne éileachta, ní chuige sin na táimid. Thar rud eile, sé atá uing sa bhfuilíocht ná slí chun teacht fhírinne éigin, nach féidir aimsiú ná nochta na ailsiú in éon tlí eile. Éon rud ná túirthaigh chun na fhírinne tú is ceart dar liom chur léamh. Mar a mbeidh fhírinne bhála éigin sa chnuasach focail os do chóir amach a bhfuil a rithim féin acu. Ní lisúm chun hebh go mefa a plé le filíocht an éair, sin bhreiste de bheith gom héin ina le péiscéal é. Dá bhrí sin sé an tosa bheith gom gcónaí ná bhfuil fhírinne áirithe an so nar a bhéidir chur aniuil in éon tlí eile, nar bhíon héana gháil tríd mo chud dáanta ag ar leabharchar le chéile. Is minic a thugam ar gáin atá tainneamhach deiscríofa dar liom dáin beidir tá léitheoireacht ard a gom agus a chuige bhaimar líne, ach go bhfuil is a gom héin nach bhfuil annach cur a géal, gur ag cum ó bhfar a chin seachas as íochtar an chrí a bhís, agus nach bhfuil an ír an aintseant. Ar a déh eile den scéal, is minic dáin nach bhfuil chud de dhéanta sin a bheith ar chóir na fhírinne. Is cuioine mé seo le líamh an mhórfhilí agus mé árá leis gur bheas a scríobh rud ag an túthailach go minic a gceist na chud dáanta héin, agus tá ar sin ach is tuisciúil mar chóir na fhírinne gur minic gur bhéon rud túthailach a chuairthaigh chun na fhírinne tú seachas an rud granta áling taraineach. Rud go dóga manna cheann do ná an rud a dúirt an fil-Americánach William Carlos Williams or a bhain dúirte, it is hard to get the news from poems, but men die miserably every day for lack of what is found there. Thar éon rud eile, sin é atá gceist dar liom le scríbhneoireachta agus le léamh go bhfuil ar do chumas a bhfuirm dáin teacht fhírinne éigin nar a bhfoldeacht a bheith ar ólas a go dtí gur aimse tú an fhírinne sin agus gur nochta tú an fhírinne sin déithéine asach agus do dhaoine eile ní dhéasan i bhfuirm dáin. Mar a deireadh níl aon duine nach féidir leis dáin den taisan a scríb agus mollam go láidir dí bhar fad dolim an pín gan bhfuil. Gur míle maithagah agus go néirí go gealimh